Leis agus ha í Undéag mínúte na stí céthir an siadéigh le déan fúileach dá bhíle sa hundíag Channeile dá bhíle sa hundéag ha dá bhíle fiche sa hún. Agus ha dí sahanne an dráasta agus bheit mé fecin ní scríbh ruút an an Gaelic ar Instagram agus bheit mé go léomh agus bheit mé smuintí nach ró charú mé chléachgach Gaelic mé agus getan de chaimí trofúlum trovine Gaelic nuair bheit mé sa vinscoil ha mé bicin gorh gá a bhí fechiní chumom ar bhí fechi mó Gaelic a chumol suas. Mar sin ha cúneacham nuair a bheit mé san artscoil ha mé smuintí gromhéin san darna bblion gun dóchéis mí se agus na duine eile bheit sa chlasa acham. Bheit sin é géisteach dí duine seán brí mí atáis an cró a bhacha bhó un páist gin éileach an páist éile ar son a chuir an cró ar bata nó ruta mar sin gus agad a féin ar an son agus ha mí smúntin chaneal ísach amach ha mí smúntin goró sin ar tópar an dúchas. Érscas go bhfuil é chóirteach rúm a bhí géisteach rí rutan rí scéalachan agus ruta mar sin fó duine van seanlein ha mí adul a géisteach rí iad gus bhí a chléachach mo Gaelic or gus a bhí géisteach ríis agus ha mí an dáchas gun gen iad mo Gaelic bicne séir. Ha mí ddíiricha a géirí mo Gaelic a léisaigh érscas nach chéal mé go chléachach go leor ha mí sé smuintin chaneal mé chléachach go leor. Ha mí smuintin go bí dárach an an bacon a istí a géisteach rí na písan seo ar tópar an dúchas ha mí adul amach a rí sin an plana acham ar son a ná úr nó cha. Agus cuiteach ha mí dul a scríbh sios na faclin na chéal mí jólach ar ha mí dul a fecin éisteach hí na scéalachan seo. Cuiteach ha mí heid insnach ha mí sé smuintin so hí mí sibh a gheart. Ha mí smuintin go blas na slátere achcha sna seanlein. Hello, ha léiristí dá ar an seachgah ládí gin fúileach sa bhatín líomh mí bacon dé a bharach gin scéalach narrative of Arthur Gordon Pym le Edgar Allan Poe agus aníis ha mí adul a fechin dhéanamh bacon obair oilthigh ha féim acham bacon computer coding a dhéanamh ha mí dul dhéanamh ar son uair nó gá aníis agus nuair sin ha mí dul amach a rí ha mí fechin í léomh bailach an dráasta agus so mar sin chóirtéirim a hí léomh sa bhatín. Chaneal plana san bí acham ar son a chuit gin lá. Ha mí fechin í léomh unrúd sa bhatín agus unrúd ag déireach an lá. So ha mí léomh Edgar Allan Poe sa bhatín ag déireach an lá ha mí a fechin or ha mí léomh The Captive le MacLeod agus sna dá scéalachan or na sna dá leorichan sin ha thuúir a tachart an dráasta agus ha mí vidan ha chóirteach an glór so sin tachart ach ha mé dá a bhrínis tíon dráasta. Ha mí ras chuir mí chríoch ar an obair oilthigh bha mí géirí a chur críoch ar agus aníis ha mí dul a rí.
haid 10 minút sin go chuig ar dhúine agus ha mí. Chun mí críoch ar an tutorial bu óprach mí dhéirich a bhacha mé san dú agus ha mé dá dhéanamh bacon a bharach de hópar agus stocha 10 minút sin díreach sin agus an nuair sin ha mé dá amach rí. So sin dí ha mé dá dhéanamh agus chuneol barach go mí tíí an drásta.